sisamanngornermi aprilip 25-ani 2024 Sisimiuni taksaatillit taakkulu aquttui ataatsimoorlutik kommunip allaffiata silataanut katersuukkiartorput biilinik taksaanngitsunik biiliussisoqartarnera akiorniarlugu iliuuseqartoqarnissaanik kissaateqarlutik. Taksaatillit oqaatigisaattut ukiuni makkunani biilit taksaanngitsut atorlugit innuttaasut akikinnerusumik biiliunneqartarnerat ima takussaatigilersimasoq allaat inatsisitigut iliuuseqartoqarnissaa pisariaqalerluni. Aallakaatitami matumani takusinnaavatit tusarnaarlugillu oqaaseqartut. Siullermik taksaatillit sinnerlugit oqaaseqarpoq Nuka Karl Johansen. Taavalu kommuni sinnerlugu borgmesteri Malik Berthelsen. Kiisalu taksartartoq Miki Ole Henriksen. Naggataatigullu oqaloqatigineqassaaq taksaatilik Nuka Karl Johansen. Tassa katersuunniarsimavugut, illersorneqarnerunissaq piniarlugu maani uagut aamma Qeqqata Kommuni imaluunniit Sisimiuni. Sinerissami aamma taamaasiorput. Qujanartumik Sermitsiaq takoreerparput ikiorniarneqalerluni maani inatsisimmik sananialersoq, kisianni oqariartuutigerusupparput taxartartut imaluunniit taxaatillit inatsimmik sanasoqalerpat avaqqunneqarsinnaanngitsugut, inatsit avaqqutaaginnarluta suliarineqannginnerusummat. Allakkat borgmesterimut ingerlatissavakka, Nuumminngaanniit sinerissaminngaanniillu oqariartuutigineqartut, taavalu atsiornerpassuit ilannguppagut anguniaratsigu tusaaneqarnerunissarput ulluinnarni unammillertereerpassuagut akileraaruteqanngitsunik ingerlasut ajorigatsigit. Saniatigut paasineqartariaqarpugut ilungersoratta, isertitatsigummi biilinik nutarsaaneq akileraarutit suliarisinnaanera tamaasa isumagiuarugut. Ukuli biilinik attartortakkanik attartortut taamaallaat isertitsipput, attartorfiisalu akiligassat tamaasa akilertarpaat. Annerusumik oqaasissaqarnanga kisianni tassa paasineqarnissaq pinerullugu maaniippugut, aamma inuit massakkut sullitagut utaqqipput, taava kisianni taakku unammillertereerpassuagut ulappusissanngippat uagut ulapittariaqaratta. Qujanaq isummassinnik takutitsiartorlusi maanngarnissinnut. Isumaqarpunga piaarinaatsoornerinnakkut ullua assorujussuaq torrallakkissi. Tassami qulequtaq taannaqqissaaq ullumikkut kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani matoqqasuni eqqartoqqammerparput. Tassa ullumikkut taxaqarneq pillugu kommunimi ileqqoreqqusaq 2016-imi kommunalbestyrelsimiit akuersissutigineqarsimasoq paasivarput malitsinneqarnissaanut inatsisitigut tunngavissaqanngitsoq. Pissutigalugu taxanik ingerlatsisarneq pillugu politiit nalunaarutaat kommunit 18-iugallarmatali akuersissutigineqarsimasut kommunit kattussuunnerisa kingorna atuutaarussimagamik. Taxanillu ingerlatsisarneq angallannermut inatsit ilanngullugu akisussaaffik suli Qallunaat Nunaanniit akisussaaffigineqarpoq. Angallannermullu aqutsisoqarfiup uagutsinnut akissutiginikuuaa Kalaallit Nunaanniit saaffiginnittoqarpat aatsaat suliaq aallartinneqarsinnaasoq. Qujanartumillu ippassaaniikkunni tusagassiuutini takusinnaavarput Nunatta Naalakkersuisuisa Qallunaat Nunaanni naalakkersuisut tamanna pillugu saaffiginnissutigereersimagaat. Kommunalbestyrelsimiit ilissitoqqissaaq isumaqarpugut taxaqarnissamut taxanillu ingerlatsisinnaanermut malittarisassaqartariaqartoq. Pissutigalugu taxaqarneq illersorneqarsinnaasumik, tassa imminut akilersinnaasumik aammalu innuttaasut angallanneqartut isumannaatsumik illersorneqarsinnaasumillu angallanneqassappata Taava soorunami pinngitsoorani piumasaqaatinik assigiinngitsunik malittarisassaqartariaqarpoq. Kommunimilu suliniut tamaavimmik inatsisinik tunngaveqarmata ajoraluartumik taxaqarnermut ileqqoreqqusarput allatut ajornartumik inatsisip nutaap takkunnissaata tungaanut atuutissinnaanngikkipput aamma ilissinnut oqaatigissavara. Kisianni soorunami neriuppugut suliaq una piaartumik Qallunaat Nunaanni Naalakkersuisuniit suliarineqarumaartoq. Ajoraluartumilli kommunimiit uagut oqaatigisinnaanngilarput piffissaq qanoq sivisutigisoq atorneqarumaarnersoq. Naggataatigullu oqaatigissavara kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni una pisoq Naalakkersuisunut piaartumik saaffiginnissutigineqassasoq aamma isumaqatigiissutigigatsigu aammalu malittarisassaqannginneq assorujussuaq ilungersunartutut isigigatsigu. Taamatut oqaaseqarlunga qujavugut takkunnissinnut allakkallu tigusasi saaffiginnissutigisatsinnut aamma atussavagut, qujanaq. Uanga massakkut ukiut 45-ni taxanik ingerlatsinermut misilittagaqarpunga. Aamma nuannerpoq, allatulli aamma nuanniittarpoq. Tassa soraarninngooraluarlunga suli taxartarpunga. Amigaatiginerpaasara peqatigiiffeqannginnerput illersuutissatsinnik tamakkutut oqartarnerisigut inatsisitigut aamma peqataanissarput. Immitsinnut ajorsaarunnata ataqqeqatigiilluta oqaloqatigiittarluta aamma biiliutillillu ataqqeqatigiilluta oqaloqatigiittarnissarput. Teqeqqunni oqaloqattaarata qujanaqaaq maaniikkatta peqatigiiffittaarniarit aamma kattuffik. Minnerpaamik borgmester tusagassiuutitigut ilaalaaruteqassaaq, taxartartut illersorniarlugit. Tassa. Nuka, sumununa killittoqarmat akerliusariaqartusi? Tassa ulluinnarni ingerlanitsinni taxartugut imaluunniit chaufførigut unnukkut soorlu annerusumik taakku piratit saqqumminerulernikuugamik, allaat soorlu assersuusiussaguma imerniartarfiit arlaannut aalleruma. Imerniartarfiit silataani taakku uninngasalernikuupput ilaasussatsinnullu akimik aliangersimasumik taasillutik inangertaqattaarluta. Ersittumik taama iliortalersimapput. Suu, tassa massakkut malersorneqarsinnaanngingaaramik taxa akornanut inissiinnartalernikuusimapput aquttut oqaluttuarneratigut soorlu assersuutigiinnarlugu. Uani ilaaniaritsi, uagut ilaaniaritsi, imatut akiliissaasi. Nå, tassa ilaatigut taamatut ikiinnarlutik. Taava ilaatigut aquttorisartakkagut unnukkut piumassusia apparsaraluttuinnaramikku. Soorlu unnugu uanga freerusuppunga makkuasi arsaartulissavaatigut ila. Imerniartarfiinnaanngillat, pisiniarfiit silataanut aamma taamaattalernikuupput. Ila nalunngilarput isertitsisussagutta taxameterigut toortussaavarput akileraassagutta, kisianni taakkuli ajugaaniarsaralutik uatsinnit akimik appasinnerullutik, arsaartuineq taanna naammaginarunnaariartorami massakkut ullutsinni. Qanoq oqassaagut? Qinngarnarluni. Isertitassat tungaatigut oqalup malugitigisarassiuk? Annertuvoq, annertusinnaavoq, annertusiartorpoq taamatut pisoqarnera. Ilaatigut assersuusiussaguma tallimanngormat maani pisimasoq. Eqqaassagukku taxartut ilaata normut nalunngisani taamatut attartortakkanik biiliussaqattaartoq. Piaaraluni sianerfigisimavaa. Taassuma sianerfigisaata akisimavaa utaqqisut 21-uutit. Ingasalaarpoq. Tassa taama amerlatigisut. Aali biili ataatsimut naana taamatut normumut ataatsimut sianertarsimanerat. Ataasiinnaananilu? Suu, biilinik attartuutitsisartut immaqa biili attartortittagaata massakkut weekendinngulersorlu tamakkertalernikuupput. Soorunami tamarsuarmiunngillat kisianni uku uerrakut taamaasiornerat malunnarpoq. Borgmesterip Malik Berthelsenip oqaatigisaatut taxaqarnermut inatsit siornatigut atuussimasoq kommunit 2009-mi kattussuunnerisa kingorna atuukkunnaarsimammat kommuni nammineq iliuuseqarsinnaanngitsoq. Inatsit taanna massakkut Danmarkimi angallannermut ministereqarfimmit akisussaaffigineqarmat. Nunatsinni attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen aviisimi Sermitsiami aprilip 25-ani issuarneqarpoq nunatsinni taxanik ingerlatsisarnermut inatsit nutartertariaqartoq Danmarkimi angallannermut ministereqarfimmut saaffiginnissutigisimaginik noqqaassutigalugulu inatsimmik siusinnerusukkut atuussimasumut assingukannersumik nutartikkamilli nunatsinni atuutsitsilertoqartariaqartoq. Taxaatilik Nuka Karl Johansen isumaqarpoq inatsisiliorniarnermi isumasiorneqarnissartik avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Inatsimmik sanalerunik avaqqukkuminaangajassasut soorlu taxaatillit inatsimmik sanaqataanissaat. Siunnersuisinnaavugut imaluunniit inatsisissariliorniaragaat, una soormi imaakkuni ilaa soorlu taamatut. Oqaloqatigereernagu kingorna inatsit pinngorpata soorlu torraanerussasoq avaqqutiinnarata. Kisimiinngilagut Sisimiuni sinerissami taxaatilippassuupput.